komlana hamjanai khajanta kusong tini sung chini ram longan komola jeta China tree hinjago jottoni chikon ni bisingo kotoi kokhoi komolana khaklainai tai test review khlainai agi chung kok salema tongoni test review ni sume hai video khlainai hine gana tini angka obongka Japan ni deku kon komola kotor ni bisingo bisisa wai ni wai tham thainai komola obon bu test review tai salsa angnai hinga phaidi khajanta kusong tini sung ani nursery ni ani terrace garden ni jeta poto kaijak abono sung tini khaklainai ram longan to phaidi hingkai yong chung khaklainai khakdi ram longan na chung ram longan na bai ka khagnai de busugrati rana nang bedek burana rai khirika obo chung tabo test khailainai khajanta kusong obo busugrati wedong tai busugrati tui chung obo na color nai de color naithok no hiniba na obo color asuk sitraya bufang phan koroi taklai bufang phanong nai nayano boni bahai result nakhar Tripura wo taku song chung tabo weight nai leinai phaidi weight nai leinai young ridi nai gra weight nai legra jottoni stay ha komola ni bisingo ani tobo bufa hamthai ni bisingo mangkha 111 gram na 111 gram tar mane 111 gram mangkha inga obono chung tabo khugui chalainai tho yong asuk de khuglainai abo asuk kam khug deo khugui nai lainai obo khugui doman kaham ke khugui doman khugui nai lainai yak sunai na suna nangla yak sudi yak hodi komla na usuina de chalainai chung abo chalainai je machine chung abo nai lainai sakang er pore chalainai weight nai pe kha tabo phaidi hinga chung yakbe khugdi tai rana nang ya chung tabo machine test khlai lainai komala je te yakbe khugi man kamak laino komala te yakbe khugi chawo jeta mandarin hinjago chung tabo mandarin hingklai busu busi laiya mandarin tamona hin ang to age wana soka mandarin tamona hin tangerine tamona hin saisi maya khugnai na kha mandarin hin chung kha komala ni hin raja nai kha bro orange rok hin abo ringnani kabangma tongkho ang suringnani tongkho ang hinga phaidi ko kahma kan ko gona phaidi hinglai chung obona ta machine test khai nai laina machine na de sikon te machine na chung test khai nai laina obo bahai ong nai laina color kusung omo angki kubui da China ni kutai kukhoi komala mangkha na kukhoi jat da mangkha abo tini nai laina abo raina de buku raina de ko sako bai boni buku na raina de sako kububla sako bera de sako bera de iya ba busleong hini khanao busle nokjago kaisa kanai ka tham na ki kanai khlai busleong busle kisu kabang no ba buti to koplong dong na kholawi ri di kholawi nai di busugrate kutui kasaka nai di tawa to chikon machine ra man thok lai chung haikan nai lai yo ni na ro botong na ro botong busuk tong 10 11 na busuk okada blue color sa aba ngule nai bricks busuk kakha 10 rogo ka sai thang ka blue color 90 sham 9 hengke busuk angka yung 10 9 10 nong nai abo 9 nong nai na 9 10 ni bising ong nai abo tilu jagwa kisa buti bu kabang ong nai cái 9 10 inga khajanta ko chung omo kai mano saita sa actually 8 ni sim ka kuti hinja goi yong nang saida manabo 8 ni sim kuti hinja go komala rang nang klai cái 9 10 sai man ru bong obo sai ma ya ma haya omo sai ma ya ma haya phia ba khali boni tai bu bu phang thagi thai ga ingla bo ang sai ya bu phang manja kha nokol bu phang manja kha thai phangsa ni wo thai je sinarak ma ba
bono kosol bufang tai bo tongo abo khaliwo song test review khlailai color nailai afro saiman nai je Tripura o jotoni sle chikon komola bobo ketui bobo kekhoi bobo kainai bobo kaya bo bufang na khibinai khibiya phiaba kebo satyok mani koriba song si satyok laima bazar nursery khlainai kisa na singdi satyok mani bisinga abo bisa bisingni bai kono somai result ri mai hai aduba yong na abo rina si ko gya ang bo result bapag ri paigla khali hai na hai song nailai naymani bising tei chung abo result ri nai hai na hai jotona hambai te khuloma jaforoi orono mathai rika hambai